Dneska jsem přijal pozvání a jel němčanskou cyklomotanicu, já pořád nemůžu slovit ten závod. Němčanská cyklomotanica, slovenský závod, bylo to super, jel jsem s kamerou, fakt mě to bavilo. Úžasná organizace, jdem na to kouknout. Takže Hinku, pocit před startem. Počasí krásné, ideální na kolo. Jsem tady poprvé, tak si tady prozkoumat terén. A na kolo pro život, na kolo u nás, však? Ideálně všude, no, jenom času je málo. Tak, tak, ten čas je základný faktor. 3, 2, 1, start! Thank you.
hovno. Díky. Nahoru? Thank you.
Havát. Pojďme spolu. Druhé kolo? Druhé kolo? Dobré. Technický ředitel a prezident preteku vlastně. Předseda? Prezident a založil jsem pretek, takže prezident preteku. A jak vznikl nápad udělat závody tady? To je třetí ročník tady, že? Tretí vlastně, je to čtvrtý ročník a vznikl taký, že pretekáme obaja. Hovorím, poďme to skúsiť na vlastnej koži. Tak sme to založili ešte s bývalým kolegom Tomášom a chytilo sa to asi tak. Prvý ročník bol bezo mňa, to doteraz neverím, ako to Ďugeraj zvládol. Hej. No bylo to nejtěžší na začátku, nebo už to máte zaběhlé a už je to jednoduché, nebo je to pořád těžké udělat? Tento rok bol brutálne ťažký, ale akože zvládli sme to s pomocou tých ľudí, ktorí nám pomáhali značiť a všetky tie veci okolo. Ťažké, ako ťažšie to bolo v tom, že to podujatie bolo o mnoho väčšie a v podstate boli 4 tráte, boli deti, bola rodinná tráť, bola krátka, dlhá. Minulé roky boli väčšinou iba tá jedna tráť, tá 22, a hovoríme, ľudia pýtali tých tráti viac a dlhšie tráte, hovorím, skúsime to. A teda boli to pomerne že obludné rozmery, v dobrom samozrejme, chvála Bohu to vyšlo. A tento rok to bolo akože príprava masaker, sme sa úplne išli na dno svojich síl. Ale zvládli ste to za mňa skvelé a je nejaká výzva do budúcna, kam by ste to chteli smerovať? No je taká výzva urobiť preteky z Jasenia na Ďurkovú. To by bola vlastne výstup 15-kilometrový z Jasenia, čo je podhorská obec, na hrebe Nízkych Tatier. A bolo by to vlastne pre e-bajky, horské bicykle aj beh. Super, to zní dobře. No a termín na příští rok asi ještě nemáte, že? Nebo? Tak, to nějak asi september, ale Erik vlastně půjde na mistrovství světa v Xtere. Mm. Takže... Čiže musíme se trošku tomu přizpůsobit, keď mám tu místinku. A další možná výzvy. Moje výzvy nejsou také, že priamo, že něco možno ty podujatia a podobně. Moje výzvy sú hlavne dať ľuďom emócie, ľudskosť, niečo taký osobitný vklad, aby proste vznikala komunita priateľstva. A čo sa týka názov podujatia, ja neviem, možno jedného dňa etapa, svetový pohár, uvidíme, kam náš život zavedie, sky is the limit. Úžasné, to rád slyším. Tak budu držet palce, bylo to dneska perfektní, tak děkuju. Díky. Ať to jde dál. A my ti Hinku tiež ďakujeme krásne, že si naše podujatie skrášil, spestril a že geniálny výkon. A dámy a páni, tento pán dneska skoro vypláskal e-bajky, takže máte doma riadnu raketu. Ďakujem. A hlavne Hinku. I tom bolu a všechny ceny tady. Tak by Hinku poláček chutili. Dobrý, úplně nejlepší ze všeho. Thank you.
59. Sa páčilo? Super to bylo. Hej. Úplne pecka. To už načenie dobre? Ha? Videl si kam máš ísť? Jo. Načenie dobre všetko, hej. Všechno na výbornou, díky moc. Kámo, ty si to ako e-bike chtieli. E-bike porazil. E-bike boli za hodinu 25, hodina 34. Blázen. Aké to bolo? Tvoje dojmy? Čo tvoja kamera zachytila? Přečilo to očekávání, co kamera zachytila, tím se budu kochat u počítače, ale fakt mě to bavilo, užil jsem si to dobře organizované, počasí vyšlo, podpora na trase, bylo hodně lidí, fandilo a fakt super, díky. Děkujeme, dojalo nás to, ještě raz, absolutní vítěz, absolutní Mirek Tekula. Co? Super. Číslom. Tak jsou dobré rauty, ale... Ano, všechno už vyjedli. Co je věc? Švarchová, mexická, francouzská. Co je sportovní jídlo? Ano, které jsou velmi dobré. Tak otestuju. Vy si jich aj můžete zobrať, lebo... Nejlepším vrchárom se stal Hinek Tekula. Na budoucí rok dáme aj podkované dresy.